es el desafío? ¡Te la pongo! Va. No, es el desafío. En Te la pongo nosotros les vamos a dar un concepto. Ustedes toman la ilustración que crean que va de acuerdo al concepto, salen corriendo y la pegan en su pizarrón. Si la pegan y es error, la pierden. Pero el que tenga más aciertos será el ganador. ¡Comenzamos! Cuando se apaga la luz, es la más prendida. ¡Corre, corre, Manuela, corre! La vela, correcto, ¿sí? Demasiado tarde. Y dice Armando González, le dicen él. Armando González, ¿cómo le dicen? Él. ¿Quién dice yo? ¿Quién es Armando González? Ah, él. El conejo no. ¿Este es un muñeco? No sé. Puede ser, quién sabe. Corre, Manola, corre. Manola, con estos taconzotes. El muñeco. Sí. Sergio Acosta decía el pavo. ¡Guajolote! No, era el muñeco. Se dice que a falta de pan. ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Manola otra vez! ¡Uy! ¡Tortilla! ¡Correcto! Ay, te cayó, Marisol. No me Yo lo pongo, yo lo pongo. Ay, qué- Es la diosa de la cumbia. Corriendo a máxima velocidad. Margarita, correcto. Ah, Margarita, ¿cómo yo no la tengo? Aquí está, ahí está, en tu mano. Ah, pues claro. Los chismosos siempre paran bien la... Sergio, por poquito. Por poquito ganó Sergio. José cantaba Gavilano. ¿Cómo está? Paloma. Cuando la picas, te hace llorar. Acá. Ya soy. Manola. Rápidamente, Manola. Cuando la picas te hace llorar y es la cebolla. Esa hembra es mala. Esa hembra es mala. ¿Ya dijiste la otra? Eso es lo bueno. ¿Qué pasa? ¿Por qué se quedaron? Porque estamos esperando que regrese. No, Ya regresó, ya fue. agarró su ilustración y ya se fue y es correcto. El grupo Maná canta Rayando él. ¡Elefante! Sergio, que esa técnica no te está funcionando. Transporte de las brujas. Correcto. Sirve para aflojar una tuerca. Sirve para aflojar una tuerca. ¿Qué afloja la tuerca? Aflojar una tuerca. ¿Qué hace? Tuerca. Tuerca. Sirve para aflojar una tuerca. No tiene que ser sentido literal. ¿Quién dice yo? Por ejemplo, si no tienes unas pinzas, usas un... ¿Un qué? ¿Uno de estos? Para aflojar las tuercas. Pues aunque sea. No importa lo que tú creas. Porque si no tienes unas pinzas, tienes un perico. Sí, el perico. No, A ver, ven, ¿verdad, juez? préstamelo, por favor. A ver, Sí, a ver. claro que tenían el Perico. perico. Ah, mira, ahí le va. La conocen como la novia de América. Ándele. ¿Quién será la novia de América? ¿Quién es? ¿Quién es la novia de América? ¿Quién será? La Concha. ¿La Concha? No, bueno. ¡No! La novia de América, la Concha. ¡Lucero! ¡Correcto! Bueno, la gente. ¡Bravo! Es un rastro, pero chiquillo. ¡Corre, elefante, corre! ¿Bien? Es un rastrillo, correcto. A una mujer embarazada le crece la... ¿Qué le crece a la mujer embarazada? Pero no tenemos. ¡Corre! Sergio la tiene. Sergio Acosta sale corriendo y es la ¡Pancita! el enemigo de los tres cochinitos. Llegó primero Sergio. Llegó primero Sergio. La fruta de la tentación. La fruta de la tentación. No tenemos. No tenemos más nada. No,
¿Verdaderamente no se te cayó? ¿Cuál? Verdaderamente, Otra. aquí no hay, nos pasamos a la que sigue. El colmo de un panadero es que su hija se llame. ¡Ya la puse en la ¡Ya la ¡Ya la perdí! perdió! ¡Ya la perdió! Y sale Manola a toda velocidad. ¡Concha! Laura León es famosa por su Laura León. ¿Por qué es famosa Laura León? Por Manola, trae todo, Manola. ¡Eso! Por su tesorito. ¡Es un animal! Gordo. El guajolote. Si eres un animal, el guajolote. El gordo. Pero ya lo ¡Guajolote! ¡Pónganlo! Era el guajolote. No, ya. Ya lo perdieron. Cuando la flor todavía no abre, se le llama... Capullo. Manola, rápidamente aprovecha. ¡Qué va! ¡Botón! ¡Correcto! Grupo que canta Así es la vida. De caprichosa. Sergio la gana. La perdió. Mira qué risa. Muy bien. ¿Dónde tienes el elefante? No, me van a quitar de la banda ya. Es la primera vez que el elefante pierde el elefante. Claro. Lo usa el panadero para amasar la masa. Por quedarse pensando, se la ganó Sergio. El rodillo. Al mejor cazador se le va la... ¡Corre! La liebre. Correcto. Papá de Cristian Castro. Bien, Manola. ¡Claro que no! Así es, señor juez. Híjole, bueno, aquí tenemos 8 de nuestro amigo Sergio, tenemos 10 de Manola y solo 3 de Javier de Elefante. ¡La ganadora!